Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías
y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros,
por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda. Agradezco al Padre por mis ancestros, por mis guías y por mis ángeles de la guarda.